tekur þetta góðu bolti Emil Atlason með skallan hann að koma stjörnumönnum yfir hér á 24. mínútu auðvitað það Emil Atlason sem að heldur áfram að skora Sæst þá, sama aftur hann setur hann fyrir, þetta góð fyrirgjö sem að dettur á því að tegin og hann að dæma hendi Luxemburgski dómarinn hér Þetta sá ég nú ekki nógu vel en Það sem er gert hér Kristal örugur af vítapunktinu Setur hann það í vinstra hotni Rósenberg laður að stað Já, til vinstri og sér séð Kerstin fyrir að jafna metin hér Það er hér aðeins og ekki margt mannin á teiknum en Emil er það þó Emil er að taka niður Emil Atlason fylíkt margt hann getur ekki hægt að skora í Evrópu það var einn og já, svo gott sem yfir gefið þannig á teiknum en náði ekkert að taka niður fyrir sjálfan sig snúa og setan framhjá